Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال خشكبر البراهية في مشخد تعالى أو رب العالمين نفيج طاعة وعبادة وروجية همي بسلمان بتايبات أفخل كالفيري قبيل بكت رب العالمين دعيتوان هميا قبيل بكت خد تعالى هميا ستارك بارزيتن رب العالمين ما هميا شوانا حسب بكت أودت بر خاطر في هيفيش أجري جهنم آزاد كتن. قال خشكو برا أفا تقريبا هند 20 روج ديش رمضان چن شبكة دي دبيت شبت. Dehê dîmahîkê yêt Remezanê geleka fere. Însan eger te di van bîsta de çi nekirbît, te kindek kêmasî û terke xemî te kirbîtin, te bi diristayî nekiriye, ev deh rojê yêt hindê ne mirov xwe micud biketin. Wekî Pêxember aleyhîsselatu wesselam bêjîtin, di van deha de ew kesî şeveka tê de Îbadeta wê bi hezar heyva ye, ew kesê vê şevê an vê rojê bi dest xwe ve neînît û di hedîsekê de vê heyvê dibêjîtin ew însan yê xusaret e. Çima ji ber hindê gelê xişk bira derfeteke Xwedê Teala ya daye me, elhemdulillah Xwedê Teala em hêlayne sax em daxilî vê heyvê kirîn. Rabbil Alemîn înşallah emrî bidete me û hêz û quweta bidete me ku em di van dehka de jî bişên taet û îbadetê Xwedê Teala bikeyn Ku misteheqî hindê bîn Xwedê Teala navêt me li gel wan a binvêsît ew ê dete ber xatira vê heyvê. Gelî xişk bira însan eger bes nivêjê dixwe biket însanê bisulman rojê hevde cara em ê Suret Fatiha dixînîn. Eger bes ferza bike ji birî sinneta. Hevde cara em ê dibêjine Rabbil Alemînî ihdîne siratal mustaqîm. Ya Rebî tu berê me bideye rêka xwe rêka rast. Erê kîşke ev rêke? Însanê bisulman gelek fere bi xwe pisyar ket. Erê kîşke ev rêke ewa ez daxwazê ji Xwedê Teala dikem ew rêka rast ew rêka ew ji min pê razî dibît ka kîşke. Ibnul tefsîreka geleka can dete vê dibêjît huwe terîqullah ellezî nesabehu liibadihi musilen lehum îleyhi wela terîqe îleyhi siwah. Dibêjît ew rêka we Xwedê Teala danandî da ebdê wî bi wastayê vê rêkê bigihne def wî û çi rêkê dînî nîn ji bilî wê rêkê. Yanî gelek rêk nînin êk rêk e. Ew rêk Xwedê Teala ya bo me danandî ew ê divê bigihte def Rebbil Alemînî divê tu wê rêkê re biçît. Çi rêkê dî te nagihîn newêrê. Lewa dibêjî tenha ew rêke ew rêkê bi tenê ye. Bel turuqu kulluha mesdudetun alel xelqi illa tariquhu ellezî nasaba. Hemî rêkê diyê digirtîne, te nagihine çi mirada te, te nagihine çi erda, illa ew rê bît ewa Xwedê Teala bo te danandî û ser zimanê pêxembera nîşa me day. Lewa jî em bêjin eşhedû en la îlahe illallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resuluh. Çunku bi wastayê wa pêxembera me ev rêke ya dîtî û ya zanî. Erê ev rêke kî ser e? Kî vê rêkê vê rêkê de çîtin? Erê mirovek tenê ye? Gelek cara hindek cara heke mirov sehkete xwe ev xwe bi taybet wextê mirov li welatê ji derve de jîtin sehkeye rex û dûrê xwe hemî dibê rojî ne tu yê bi rojî. Xaseke telebe li medresê bin li college sehkeye hemî yê dixwin û vedixwin tu naxwî û vexwî. Tu yê nivêja dikey ew nivêja nakey. Tu yê dijî dest nivêjê şûy ew dest nivêjê naşûn. Dê sehkeyê xwe tu yê bi tenê yî. Erê felen em tenê ne. Ev rêka Xwedê Teala danandî. Yekemîn tişt Xwedê Teala yê ser wê rêkê. Rabbil Alemîn di Qur'ana pîroz de Suret Hud de dibêjîtin Innî tewekkeltu alallahi rabbî ve rabbikum ma min dabbetin illa huve axidun binasiyetiha inne rabbî ala siratin mustaqîm. Xwedê Teala yê ser vê rêkê. Ev rêke ew e Xwedê Teala bo te danandî. Ev e bes e. Mirov kevîte ser vê rêkê. Ev rêke Filan û fîstanî nedanaye, mirovekî nedanaye, mecmûek û komeleka mirova bo te nedanandiye, Rebbil Alemînî ev rêkeya bo te danandiye. İnne Rabbî ala siratin mustaqîm. Xwedê Teala ev rêkeya bo te danandiye, yê gotiye ah di vê rêkê de dê gêye min. Ah eve ye rêka min. Ah ez yê ser vê ew ê di vê digê te min, ah dê di vê rêkê de hêt. Ev e kafî ye ku tu ser vê rêkê bî. Xwedê Teala yê ser vê rêkê Îbrahîm eleyhîsselam babê pêxembera, Xelîlurrehman, eh ew yê ser vê rêkê wekî Xwedê Teala wesfa wî dike di Sûret Nehl de dibêjî şakiren li en'umihî ictebahu we hedahu ila siratin mustaqîm. Xwedê Teala ev pêxembere Îbrahîm eleyhîsselam babê pêxembera, serwerê pêxember eh ev pêxembere Xwedê Teala dibêjîtin Ve hedahu îlâ sirâtin mustaqîm ew yê ser vê rêkê. Pêxemberê me, silavêt Xwedê Teala ser bin û ser hemî pêxembera bin, yê ser vê rêkê. Dibêjîtin, Qul innenî hedanî Rabbî îlâ sirâtin mustaqîm dînen qiyemen millete Îbrahîme henîfen ve mâ kâne minel muşrikîn. Sûret-el En'am de Xwedê Teala dibêjîtin, ser zarê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Qul yanî ya Muhammed bêje innenî hedanî rabbî îla siratîn mustaqîm. Xwedê Teala berê min ya daye vê rêkê. Belku hemî pêxember jî silavê Xwedê Teala ser bin yê ser vê rêkê. Yanî berê xedê tu yê li gel kê? Rêkeke Rabbil Alemîn yê ser. Rêkeke Îbrahîm aleyhîsselam yê ser. Rêkeke Muhammed sallallahu aleyh ve sellem yê ser. Rêkeke ew pêxember ew ê Xwedê Teala bû beşeriyetê firê kirî ku berê wan bide te başê ser wê rêkê. Tu li gel van mirova bî. Te kî dî divêt? Te çi dî divêt? Ev mirove dê berevkîrê veçin, tu yê li gel wan. Hevalînî şiwana xoştir heye lewa tivêt însan sehketê. Lewa Rabbil Alemîn bêjte me ser sura Safat de ve hedeynahuma siratal mustaqîm me berê wan da evê rêka rast. Ulaê ve inneke leted'uhum ila siratin mustaqîm. Aha eve ye evê hîn berê wan dene berê xelkî dene vê rêkê. Ehlê îmanê hemî ji roja ewilî Xwedê Teala Adem hinartî û piştî hingê Nûh wek pêxember û rîsale bû bû beşeriyetê hinartî. Ew ehlê îmanê ji wê rojê û heta roja qiyametê hemiyê li gel te ser wê rêkê. Ew beşeriyete û ew însaniyete hemiyê li gel te ser wê rêkê. Lewa Xwedê Teala dibêjîtin ve innallahe lehadîllezîne amenû îlâ siratîn mustaqîm. Ew kesê ehlê îmanê hemiyê li gel te ser vê rêkê. Ne bes ew, hemî cîlêt hên û çin evêt ehlê îmanê bide ser. Ji ber hindê Xwedê Teala Suretil En'am de her dibêjte me, Ve min abaihim ve zurriyatihim ve ixwanihim ve ictebeynahum ve hedeynahum ila siratin mustaqim. Xwedê Teala dibêjê babêt wan û zurriyetêt wan û birayêt wan hemî me jê girtin û me berê wan da kîşkê evê rêkê. Ewa Xwedê Teala bo me hilbijartî. Ew rêka rast. Ewa ez ê dibêjim ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbî berê min bide wê rêka rast. Ew rêka rast ewa ehlê îmanê hemî ser. Ew rêka rast ewa zurriyetê wan û eyalê wan û birayê wan ser. Ew rêka hindê ewa pêxember hemî ser. Ew rêka Îbrahîm aleyhisselam ser. Ew rêka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ser. Ew rêke ya Rabbî ewa te bû me jê girtî û te gotî di vê rêkê re bigihne. Ezametî ji wêrê çend e? Bûşatî ji wêrê çend e? Kî dîte divê li gel te bîtin ji vana pêheltir. Lewa gelî xişk bira wextê şeytanî zanî Xwedê Teala ev rêka rast bû beşeriyetê û însaniyetê danan. Her ji roja ewilî îlana dijminatiya xwe bû beşeriyetê kir. Lewa gotê qale febîma eğweytenî leeq'udenne lehum siratakel mustaqim. Ya Rabbî Madem ez ser da çûm, negotî ez ser da jî çûm, ya Rabbî min tûbe ye. Ademî êkser îtîraf bi xeletiya xwe kir û tûbe kir. Ewî nî tuhme jî berev Xwedê Teala ve bir. Gotê febîma eğweytenî te ez ser da birim. Illa ez vê rêka rast eva te bi wana danandîn, leeq'udenne lehum siratakel mustaqîm. Berê wan ji wê rêkê ladem. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Însanê musulman hişyarî xwe bît. Şeytanê li wêrê da te ji wê rêka ewa Xwedê Teala û pêxember hemî gel van pêxembera Îbrahîm aleyhisselam û Muhammed silavet Xwedê Teala ser hemî pêxember hemî ehlê îmanê hindî bihên û bi zurriyetê wan ve bi xwişk û birayê wan ew kesê ser îmanê hemî yê ser wê rêkê şeytanê divê te ji wana la bidet. Li gel wana nebî. Hişyarê xwe bî. Lewa Xwedê Teala Suretil En'am de dibêjîtin ve enne hâzâ sirâtiye mustaqîmen fettebi'ûh. Ah eve ye ew rêka min bi hewe danandî fettebi'ûhu ve lâ tettebi'û subul. Dîf rêkê dî neçin. Rêkê dî hemî şeytanayê bû te danandî. Rêkê dî hemî dibê dîmahî kin. Rêkê dî te nagihine mirada te. Te nagihîne beheştê. Te nagihîne razîbûna Xwedê Teala de. Lewa hişyar be neçe tu war rêke ka de. Ew rêk yê dibê dîmahî kin. Wela tettebi'u subule feteferreqe bikum an sebîlih zalikum wassakum bihi leallekum tetteqûn. Ev ye wesiyeta Xwedê Teala bo me hemiya da însanê bi teqwa dê wê rêkê bo xwe jê girîn. Lewa berî wan ayeta Berî vê ayetê Xwedê Teala çi dibêjît? Çi dibêjte me bisulmana xireka? Qul tealew etlu ma harrama rabbukum aleykum ella tuşriku billahi şey'en. Xwedê Teala du sê ayetê berî hingê dibêjîtin dibêjîtin were da bo hewe bêjim. Lewa dibêjine van van ayeta dibêjin dibêjin wasiyetullah للمسلمين بيجي eva وصية خدي تعالى يا بو بسلمانة بو إيمان دار بيجي قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا بالله شيئا. شريك أبو خدي تعالى نشك وبالوالدين إحسانا. ها؟ ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. بشتنجد بيجيتن ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. ده وصية خود تعالى المتكت ادوان چند آياتك ده وصية المتكت اگر اوه ريك او خود تعالى لو پشتینگی اکثر خود تعالى بجيت وان هذا صراطي مستقيم. اه اوه ريك من اه اوه ريك ايك شريكه بخود تعالى چه نکه توحيد رب العالمين بك كسش خود تعالى مصدر نبيتن الدليت ده او تشتی خودی تعالی گوتی تو دیو ده هکه خودی تعالی تشته گوت و بشره کی تشته گوت. تا او بشر آخفتناوی بسر یا رب العالمین اخس او معنی تکیر شریک بخود. بلا تو نبیجی شریکه. لو قال کافره ایک انسان توحید خودی تعالی بکد. یا دوی حق دی بابا السر انسانی. مصدرین حق. مصدرین حق یه دی بابا السر انسانی هی. لو قال خشک برا خودی تعالی قالك جارم. إنسان هندك جاره هيك بطاعتي قالك مغرور بيت. هيك بطاعت بيتن هزر كت كس ناجهته. سحكي حتى أجر خدينا كت خدين رب العالمين هم يابا أجر دي بابت مروفي سر كفر بن. سر جنه ومعصيته بن. قالك جاره وقتي هيك خدينا كت إنسان ريك الراس بيجري سحكي باب بي نهندي درسته. يسسطي تنبله أبيدي درسته نكت أو خدينا كت خو آخفتنا كفر بيجيتن. وكر حق طاعة كر وكشت حق طاعته وريز قرتني بودي بابا تفت تهابيتن بوان. لو رب العالمين وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. موضوع الشركة دا طاعة دي بابا تخوناك غير وان وصاحبهما في الدنيا معروفة. الدنيا دا أو دي باب حق السرتهي تفت ريز قرتن تبو هابيتن. بلا چی چاوه بیت چی کر بیت او ما بینوی خودی بی بس وقت دی بابن تفيت من ريز وحرمت بوانا هبيتن. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. إنسان اشترصا ترسخي خدا نبي تأجري هندك وعيالي خاب بكجت وكي بري هنجي هبو وكي رب العالمين قالك آيات داد قلت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. إنسان أبدي ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. همي نوعد قلناه همي نوعد معصيته چندا بچيك بيت چندا مظلم بيتن اش او دیار و اوت ندیا او دیار اوت انسان بدوی خود بجیت بچاوی خود کتب دستت خود کتب پی خود چیته بگونه او قر فواحشه ما بطن او او دلی خدا کربوکین و عداوت و غلقا چه نوعیت نخوشه او دلی دا او نوعیت قلناها از بجد اف فواحشه همي ما ظهر منها وما بطن او خرقا انسان نهل تلدف خو ها بيشتي ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. نفس خود تعالى نا چه حق ندایت تو انسانی بکشی. انسان نا چه بیت انسانی که بکشی. قوانين ونظام هي يعني حتى تو ابقى هي بدرجة ايكيش قنهت مظنة ناشي بيت انساني مسلمان بكتن. بيجي بلاود بيجي ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي احسن. انسان اگر بدس هلات بو باب ليچو ومالك هبيتن اس وكيل وكيل بمسروي مالي تفيت انسان بامانه مال ايتيمي نهيليتن بمين تلوير زكاة بخوتن وچنه مينيتن ولی جی نکد حرامی بکتد ناف مال خدا مال وی اتیمی بخود بلکو امانتك درست وی مالی بو وی اتیمی برهف بکد حتی تگهتوی عمری ودتوی. و اوفوا الكيل والميزان بالقسط. انسان موازين نبس اگر ام برنجکی و شکرکی بکرین تفيت ام مراعاة ميزانه بکین. اری وقتی ام خلکیت کشین و پیوی. Çend care dê sehkênê qusîriyek dê ji însanekî derkevît. Başêt wê xireka dê havêjînê wêrê bes dê behsê wê xirabiyê kî. Însan kêşan û pîvanê wî tivêt bi edalet bît. Yanî naçê bî ji her kesekê tiştekî bêşte min guneh behsê însanekî biketin êkser bawer bikim. Heke xwe taybet ez wî însanî binyasim. Tivêt însan eger êk li defte behsê yekî birawestîne. Çiku tivê tu ji xwedî însan bitirsîtin, xêrê xwe nedete kesekê. Êkî ji wana ye evê tivê tu li def însanî hebin. Lewa dibêjite te ve ewful keyle wel mîzane bil qist la nukellifu nefsen illa wus'aha ve îza qultum fe'dîlu. Eger te got axiftina rast bêje, axiftina heq bêje. Hindek care ya te'l e, hindek care ya dijwar e, hindek care ya nexweş e. Bes axiftina heqiyê dê mifay jê bînî dinyayê de û di qiyametê de. Hindek car îhtîmal e hindek tişt ji dest dey wextê tu heqiyê dibêjî. Çunku heqî wekî em bêjin ew ê heqiyê dibêjî yê kulavxwar e çunku dê gelek xelk mesalihê geleka têk çin. Wê gavkê tu wextê tu wê heqiyê dibêjî. Bes êkî sifatê îmandaran e. Êkî sifatê wan e ev ê ser wê rêka rast ku wê bikin. We bi ehdillahî ewfû. Ew soz û peymanê di mabeyna me û Xwedê Teala de divêt însanê bisilman yê bi wefa bît. Wefa hebîtin gel wan soz û peymana. Eve ne sifatê wan ev ê ser wê rêkê. Eh eve ye ew rêk ewa Xwedê Teala berê me didetê. Rêkê dîtir hege tu bêwefa bûyî mena wê tu ji wê rêkê te ji wê rêkê lada. Eger tu ji wana bûyî kêşan û pîvana te bû tişta û bû mirova Dirist nebît mena wê te ji wê rêkê lada. Eger new'êt fewahişa çi bi fi'lî bikem çi bi dilî bikem eger min kirin mena wê min ji wê rêka rast lada. Û hosa sehke wan eve dehek û sehkê di Qur'anê de çend erdê dî Xwedê Teala bo me behsê van sîfatayê kirî wê gotiye me hişe ev sîfete xir rê kirin ji wê rêka rast diçin. Hişyar bî nekeve têde heke dê berê te ji rêka rast dî rêxît. Lewa wextê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gehiştiye vê ayetê, wextê gotiye we enne hâzâ sirâtiye mustaqîmen fettebi'ûh we lâ tettebi'us-subul, xîçkek kêşa gotiye ah ev e siratullah, ev e rêka rast e. Û xîçik rexê rastê û rexê çepê kêşan gotiye ev e rêkê şeytanî ne, ev e ew rêkê dîtir in. Hişyar bî nekeve tu wa rêke de. Her rêkekê şeytanekê ser gazî diket. Ev ê şehewata şehewata, ev ê şubuhata şubuhata, ew ê divêt şirîka bi Xwedê Teala çêketiyê li wêrê, ew ê divêt berê te bi de te gunehekê, bêbextiyekê, xeletiyekê. Ew şeytan hemiyê li wêrê divên te ji wê rêka rast la bidin. Lewa dibêjtê te hişyar bî neçe la nede. Lewa Mucahid êkî ji tabiiya ye Tefsîra Wela tettebi'u subul dibêjît el bid'u we şehewat. Ew tiştê nî dînî de derkevin û ew şehewatê însan dîf dikevîtin ew in. Lewa jî Xwedê Teala sebatê bi rizqê kê dike? Ehlê îmanê. Heke ehlê îmanê bît, îman cihê xwe dilî de bigirît, Rabbil Alemîn bêjît Yuthabbitullahu ellezîne amenu bil qewli thabiti fil hayati dunya ve fil axire. Xwedê Teala sebatê bi rizqê wan hatiye di dinyayê de û di qiyametê de siratê dinyayê de nefsa wî beramberî ev siratê em serçîn siratekê li qiyametê. Hindî tu li vêrê yê rast bî dê li wêrê jî yê rast bî. Gel vêrê te la da hişyarî xwe be. Ser siratê qiyametê jî dê la dey. Û ladana wê rê musîbet e. Xwedê Teala me hemiya biparêzî. Ladana wê rê mena wê ketine cehnemê de. Lewa gelek gelek însan hindî tu yê ser vê rêkê rast bî dil wê rê jî rast bî. Hindî tu yê mucid bî dil vê rêkê dil wê rê jî dê mucid bî dê xweş çî. Hindî li vê rê tu yê sis bî dil wê rê jî sis bî. Lewa hişyar be ev sirate yê pêrê ve girêdaye. Hindî tu li vê rê xweş ser vê rêkê çî dil wê wellahî dil wê rê jî xweş pirê ve çî. Li vê rê tu seyda Rehma Xwedê berfireh e mala te li me tengav neke. Bihêle geleka fire dê fire bît li vêrê. Bes li wêrê dê li te teng bît. Heke li vêrê tu yê mucid bî dê li wêrê jî gelekê mucid bî. Lawa Pêxember aleyhissalatu vesselam wesf dike te wê ser siratê çin, bêjît hindek çin kelemhil basar yanî sur'et zew dê çît. Bo çî çi ku dinyayê de jî ser fê siratê ser sur'et zew çû. Ew tiştê Xwedê Teala got kir. Ew tiştê nehya wî dikir xwe jê da paş. Mecal netêla bû şeytanî. Ka da sehkeme vî dergihî evê li ser siratê vebûy. Ka ev şeytane berê min dê dete kîrê. Ka da biçim sehkeme wêrê he. Ah ew dê gelek te texîr ket. Dê li wêrê jî texîr bî. Heke tu sehkê bes muqarenêk ma beyna her du ka da bikey. Çawa li vêrê rêkê teyn, li wêrê dibêjîtin ser siratê da çi hene? Kelalîb. Yanî wekî çawa ew stîlî wextê. Evê şivanî kirî striyet heyne li çola û li çiya wextê pezit berra çû hiriya wan ma wan striya ve evê tevdî û striyet wesayit asinî ha yêt heyn ew kesêt guneha dinyayê de diken misteheqê ezaba cehnebê Xwedê Teala me hemiya parêzêt ah ew hosat hêt û dikevîte leşê wî mirovî de û dikêşîte xwe. Mane wê çi rêk te girtiye ya şeytanî ku misteheqê hindê bî Xwedê Teala me parêzêt ah dê dit wê rêkê raç û welê hey. Lewa însan eke dinyayê de thabit bît dê di qiyametê de jî thabit bît. Bes eger la da dê li wê rê jî la de. Ji ber hindê êkiş daye wallahu rabbina ma kunna muşrikîn. Însanê gunehbar wextê dibînî tên şinî dibî ya Rabbî em kafir nebûn, me muşrik nebûn, me çi şirîk bi Xwedê Teala çê nedikir, me jî nivêjî dikirin, me jî rojî digirtin. Rast ihtimal e tu nivêja û rojiya digirî bes tu gelek tişta dikey tu hisêbê bo nakey ew tişt ihtimala berê însanî dete kufrê. An heta Xwedê Teala Suretil Mucadele de dibêjte me Yewme yeb'ethuhumullahu cemî'en feyehlifûne lehu kema yehlifûne lekum ve yehsebûne ennehum ala şey ela innehum humul kâzibûn. Xwedê Teala wesfa wan bêjî bêjî Xwedê Teala roja qiyametê wextê radiket sînd xûn bû Rabbil Alem. Her çawa dinyayê de însan gelek tişta dê bi sîndê bixwe bete serî. Bijîtin bo Xwedê Teala jî hizir dikin li wêrê jî dê meşiyêt. Dinyayê da sînd ihtimala te sîndeke bi sanaye dê sînd xwe û dê helkem vî mewzûê. Aha li wêrê jî dê hizir ket dê sîndekê xwe va wallah ya Rab me nivêjî dikirin me rojî dikirin em ê di baş bûn me xweş xelkê xirab dê têxît min guneh nedikirin masiyet nedikirin nizanît hemî tiştê dev Xwedê Tealayê nivêsiye. Hizir ket wekî dinyayê dê pirêve çêtin. Lewa însan tivêt gelekî hişya. Ew tişt xir dihête berahiya me. Ew tişt xir menfîeta însanê neket. Lewa dibêjîtin we in minkum illa warîduha. Kes nîne şewe illa dê ser pişta cehnemê de çi. Ser siratê de çi ew siratê te havêtin ser pişta cehnemê de we in minkum illa warîduha kana ala rabbike hetmen meqdiye. Lewa kiryarê te dinyayê de qerarê de. Xwe ser siratê dê wekî rojê çi Ka çawa tîrka rojê dihêtin? Wekî dengê dengî dê çî? Çawa wextê hindek cara birîsî dihêtin, ronahiya birîsiyê dihêtin berî dengî ka dê tu kîş sur'ê de çî? Wekî hewayekê bi quwet tornêdayekî dê çî? Wekî hespekê yê zîrek dê çî? Buxardan dê çî? An dêr ser çeçolapa çî? Tu dê qerarê de. Ka tu dinyayê de çawa çî dê li wêrê jî hosa çî. Lewa însan xwe micid biketin şiwana nebît ewêt kevnet wêrê de. Şiwana nebît ewêt ew çim bilit hên wî dikêşnet nîveka cehnemê de wel iyadu billah. Lewa geleka fere. Enes ibn Malik xizmeta pêxemberî kir aleyhi salat. Wextê hatiye Medînê de heta wefat kirî Enes ibn Malik gel pêxemberî bi aleyhi salatu vesselam. Îna gotê gotê ya pêxemberê Xwedê. Gotî min divêt el gel te bim û tu şefaetê bo me bikey. Gotê ena failun inşaallah. Gotê ez dê şefaetê bo te kem. Gotê eyne ecîdû dê kîrê te bînim. Yani da şefaetê bo min bikey ez dê tel kîrê bînim. Gotê itlubnî inde thelathê emakin. Gotî sê ciha sehkemin dê min bînî li wan her sê ciha. Bijît inde l-hewz li dev hewza pêxemberî roja mehşerê. Bêjît fe in lem tecidnî fe indel mîzan ew cihê kiryarêt mirovê hêne kêşan û pîvan eger li wê rê nebî tecidunî inde sirat dê li dev siratê min bînî. Enes ibn Malik 13 sala xizmeta pêxemberî kir. Min û te çi bû pêxemberî kiriye silavêt Xwedê Teala ser. Enes ibn Malik şefaet hay 13 sala xizmeta pêxemberî ya kirî, pêxember dê şefaetê bû te ket, bû wî ket. Min û te çi kiriye bû Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem? Me çend dîfa jê kiriye? Çend em mayne serwêrêkê ewa ewî bû me danandî. Da şefaetê bû min û te biket. Dalwêrê min û te binyasîtin. Divê tiştekê wesa bike misteheqî hindê bim. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafir e. Însanê bisulman li xwe hişyar bît. Lewa jî Xwedê Teala di Suret El-Hedîd de bêjît yewme tera el-mu'minîne wel-mu'minat yes'a nuruhum beyne eydihim ve bieymanihim buşrakum el-yewme cennatin tecrî min tehtiha el-enharu xalidîne fîha zalike el-fewzul azîm. Xwedê Teala mizgîniyê de bêjîtin wê rojê. Tu dê bînî ehlê îmanê ronahiya xwe ya hey ser siratê de yê çin. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم. وقتی کەونە سەر سیراتێ ڕووناهیا هەی و یەچن یەکسەر ڕووناهی قەتعەت بیت. ئەهلی ئیمانێ ڕووناهیا خۆیا هەی ئینسانێ منافق و یە کافر یە کافر بەری هینگێت کەفتە جەنەمێ دا منافق اتمینە بێ ڕووناهی. ئیجا دێ چ بێژن منافق چ گول گەل بسڵمان نوێژێت کەن ڕوژێت گرن ئەوێ دیتکەن بەس دلێوان ئیمانە ساخ و سڵامەت نینە. لەوە ئێکسەر بێژیت انظرونا نقتبس یا خولمە بگرن دا ئەم ژیل دیف ڕووناهیاوە بهێن. ئەهلی ئیمان قیل ارجعوا وراءکم فالتمسوا نورا ئەو جهێ ڕووناهی کە داینەمە هەر نەوێرێ دێ دەنە هەر یەکی ڕووناهی ئەخۆیا هەی فضرب بینهم بسور باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبلهم العذاب خودی تعالی حاجزێک دیوارێکی خستەت ما بینەوان دە ئەهلی ئیمانێ و ڕووناهی خۆ و هەرێکی دیف قوەتا ڕووناهی خۆیە چیت و یەدیتر تاریاتیە یەدی چ نابینیتین قالوا الم نکن ما em li gel hewe nebûyn me jî hatîne mizgeftê me jî zekat da me jî hûd kire lewa yani gelek cara subhanallah yani hindek tişt وەختی مرۆڤ هزراخەت کە نزە یعنی دێ ماڵا تە تو پارە دێ مزگەفتێ چێ ما خۆ نەمنەت پێ ما هەمی بوونە لورد پارەی بۆن سعودیەت هێن هەرێکی ڕاتبێ خۆی هەی باشە یعنی زەکات مزگەفتێ ناچیت بەس چ دوێتن یعنی هندێک تشتێت هەین ئەوی مرۆڤی نەوێت هەموو علەنەن بێژیتن وڵا ئەس من ئەس حەس ناکەم ماڵە خودێ تەعالا لڤێری یعنی هەمی وڵاتێت بسڵمانە مؤسساتێت هەین وەزارەکە هەی بناوێ ئەوقافا وەقفێت هەین ئەو عائدێ وی وەقفیت هێتن مەڵێ وێرێ خادمێ وێرێ هەمیا ڕاتبێ خۆیێ هەی هەرێ هەل مزگەفتێکێ شەش هەفتەکە دێبینی یە توێرێ دا شۆل کەن توێ مزگەفتێ دا خڕ ئش مالێ وی ئەوقافی وێ ئەوێ دیێ دەت الڤێرێ تە چ هەیە چ وەقف تە هەیە ڕاتبێ وان کەسات دەت ئەوێ وێ شولیت کەن کی دێ ئیجارێ وی ئاڤاهی دەت کی دێ حەقێ تەکسێ دەت کی دێ حەقێ ئاڤێ دەت کی دێ حەقێ کەهرەبێ دەت کی و کی و کی و کی کی دێ عەیالێ تە فێلی قورئانێ کەت کی دێ عەیالێ تە فێلی ئەخراق و ڕەوشتێ کەت کی دێ عەیالێ تە فێلی وێ ڕێکا ڕاست کەتن ئەگەر ئەڤە نەبیتن عەیالێتمە و نەڤیێتمە نابێژن بابێتمە و باپیرێتمە موسڵمان بوون سەبەب چییە نە مروڤێت هۆسا ئەڤێت نافمەدا لەوە گەلێک گەلێکی هشیار بە گەلێک ڕێکاخە باش ببینە بەری تو تشتی بێژی بەری تو تشتی بکەی چکو ڕۆژێکێ دێ کەڤیە سەر وێ سیڕاتێ هەکە تو کەتیە سەر وێ سیڕاتێ پاشیکێ ئەو ڕووناهیا دنیایێ دا دێ تە هەبیتن کاتە چ هەبوو دێ ئەو بوو تە هەکە تە نەبیت تە نابیتن لەوە گەلی خشک و برا گەلەک گەلەک ئینسانێ هشیار بیت گەلەک جار هەندێک ئاخفتنا ئینسان بێژیت حسێبێ بۆ ناکات لەوە پێغەمبەر عەلەیهی سڵات وەسەلام بێژیتن ئینسان ئاخفتنێت بێژیت گوه نادەتێ چ ژی حسێب ناکەت احتیمالە ئەو ئاخفتن هەفتێ ساڵە بخاوێتە جەهنەمێدا ئاخفتنێک و ئاخفتنێک ژی احتیمالە بیتە سەبەبێ هندێ تەبەتەت بەحەشتێدا لەوە گەلەک گەلێکی هشیار بی لەوە ئەوێدی ئەبوو بەکر ئەزمانێ خوات گرت هذا الذي أوردني الماء ئەه ئەوەیە ئەوێ بەرێ من دەتە هەلاکەتێ. گەلەک گەلەکت ئینسان یە هشیار بی بزانیتن ئەف سیڕاتێ دنیا و قیامەتێدا وەکی ئێکت چن تمینیتن کات و چت کەی هیڤی و ئومێدێت مە ئەون خودی تەعالا بەری مە هەمیا بدەتە باشێش خرابیە دیر بێخیت ئیمانێ دلێ مەدا قایم بکەت یاڕەبی تو مە سەر ڕێکا خەت ڤێ دنیایدا ڕاست بکەی و وەسا خۆش بچین کوت قیامەتێدا بێ ڕاوەستاندن وەکی بریسیا ئەم بچینە ڕەخێ دیتر خوشی و نعمەتێت بەحەشتێدا أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد قال خشك برابري خطبة خبدي ما هيك بني إن شاء الله اگر خدي تعالى حسبكت. Şeva 25ê heta dîmayîka Remezanê dê para bo mizgeftê û mesrefa mizgeftê kom bikeyn. İnşallah wekî me got zekat dê pêçît xêr û sedeqat inşallah hem ew hemî yani em hez keyn em hemî beşdar bîn ku fi'len mesrefa vê mizgeftê em bîn neder ya salane me ev heyve ya he inşallah hazir bin parê xwe hazir bikin bo wê rojê. Her husa zekatel fitr em kom dikeyn. Sinduqiyê helwêrê hev vêrê ve li ofîsê dîsa li wêrê bo her neferî 15 dolar in. Şevêt Leyletil Qedrê heke Xwedê Teala hez ket subahî dê dest pê keyn û dê me program hebîn saet 12 dê dergehiyê vekirî bîtin. Program bi xwe saet êk û nîv dest pê diket heta çar û nîv. Her kesekî hez biket bihêtin derfeteke van deh şeva da însan xwe nêzîkî Xwedê Teala biket belkî Rebbil Alemîn rehmê bi me hemiya bibet. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا كربا الا نفسته، ولا مريضا الا شافيته، ولا ميتا الا رحمته، ولا ضالا الا هديته. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من اراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير، ومن اراد بهم غير ذلك فخذه اخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا صلاتنا وتقبل منا دعاءنا واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا واجعل الجمع الحاضر وآباءهم وأمهاتهم وذرياتهم من عتقاء هذا الشهر الكريم يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا من النيران يا رب العالمين واجعلنا عندك من أهل الجنان يا أكرم الأكرمين. اللهم آمين آمين آمين، وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الواو ديبوتو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال كبر إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادتي هميا قبيل بكت. وكي ما قلت إن شاء الله 25 رمضان اگر خود تعالى حسكت دي فند رايزنج كين پارا بو مزگفته كوم كين مصرفه مزگفته إن شاء الله. Inshallah, dear brother and sister, from Ramadan 25, inshallah, to the end of Ramadan, we will have fundraising for the masjid operation expenses. Masjid depend on your donation. You have been great support for the masjid. Please continue to support. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. Harhusa, collect zakat al-iftar and zakat al-mal. Then we will give to the needy people, inshallah. Zakat al-fitr, $15 per person. Inshallah, زکات مالی و زکات فطره انشالله دیکم کین و دیدن محتاجة و مروفت بي تي في. طبعا قالي خشكو برا قالك تبيجن الفيري محتاج نينن. از بس نمونه که و روژه جنکه که تلفونا من کرد بحث اکیت کرد عمره 26 27 ساله گوتی او که چی هات شیپ اکی کریا هاتیه ویره زلا او ظلام خواه جک چوینه پاش ظلام که خدا نخواه چه تشتل مهم جن که هلای گوتی اسنشم خو محتاجی کسی که بکم هر کسی که خو محتاج بکم الا تشتک جید حتی هاری کاریا و کچ بکت اما جی که بکت اما جزانین وضع خلکی ات از شول من سکیوریتیه ایجاری ات گرام بوین نیکه او تشتی اشول کم از یلا ایجارا خود دم خارنه جیب تعدایی هر و وی و از بو خط خطینم گوتی از ایجار سیاره جی نبویه سیاره یا پیمنت کری گوتی اوه سه هی و من ندای سیاره می جیاش مستانده از نظام دی چیکم مرو به حوصای هیل وری جیتن نشد بهتن دف خرکا بجیت از حوصامه و جا اوید بجیت نینن بلیت هین لوا او عردی توله هندی فقیر لهبن ناچه بی تو زکات خبه عرده که دیتر لو انسان. Feqîr gelekî de eve nimûnekê bi tênê min bo hewa got. Gelek nimûnê dî yê teyîn. Lewa gelî xişkure geleka fere însan yê herîs bî til wêrê çiku paşkê eve roja qiyametê dî şikayetê li min û te kin. Xwedê Teala inşallah me hemiya parêzî. Her wisa Leyletêl Qedr inşallah subehî dê dest pê ketin. Wekî me gotî saet 12 dê dergehê mizgeftê yê vekirî bît. Programê Qiyamul saet 1:30 heta 4:30 dê hebît. Inşallah Leyletul Qedr we will start from tomorrow night. The door will be open at 12 a.m. The program will start from 1:30 a.m. until 4:30 a.m. Her wisa wî me şembî wek şemba fitareya heye li vêrê. Her kesekî hez biket beşdar bît xwarina xwe bînît Xwedî Teala xêra hemiya binvêsîtin. Xêreka mezin e. Her wisa mizgefta xwe ji bîr neke. Rebbil Alemîn bereketê bixtet mal û eyalê te de. Me gelek lewe dirêj kir.